Yn y fideo yma, dyn ni am ystyried sut i ddatrys hafaliadau syml sydd yn cynnwys cronfachau. Felly sut i ddatrys hafaliadau tebyg i'r un yma. 2 cronfach, x adio 3, cau cronfach yn hafalu 16. Nawr yn y fideo yma, dwi am ddangos 2 ddull gwahanol o ddatrys yr hafaliad yma. Yn y dull cyntaf, dwi am gychwyn drwy ehangu'r cronfach. Hynny ydy cael gwarad o'r cronfachau yma drwy luosi allan. Felly dwi am wneud 2 lluosi efo x i gael 2x, ac hefyd 2 lluosi efo 3 i gael 6. 2x adio 6 felly sydd yn hafal i'r 16. Nawr y cam nesaf er mwyn datrys yr hafaliad yma yw i dynnu 6 i ffwrdd o bob ochr. Nawr drwy dynnu 6 i ffwrdd o'r ochr chwith, gan fod 6 tynnu 6 yn ddim byd, mae hynna'n cael yr effaith o cael gwarad o'r 6 o'r ochr chwith. Mi fydd gen i fi y 2x dal ar ôl fodd bynnag. Ar ochr dde, mae 16 tynnu 6 yn gadael fi hefo 10. Nawr wrth gwrs, ni wedi gallu cyrraedd y linell yma hefyd drwy neidio y plus 6 yn hyn ar ochr chwith i fod yn minus 6 ar ochr dde, ac eto drwy wneud 16 tynnu y 6 yn hyn sy'n ni wedi cyrraedd y 10. Felly 2x yw 10, 2 lluosi par i felly sydd yn rhaid yr ateb 10, wel yr hif hwnnw ydy 5. Felly mae rhaid i x fod yn 5, rwydd mae 2 5 yn 10. Y datrysiad i'r hafaliad felly yw x yn hafal i 5. Felly dyna ni un ffordd o ffeindio y datrysiad i'r hafaliad. Gan i fynd yn ôl at yr hafaliad gwreiddiol eto, y 2 cronfach x adio 3 cau cronfach yn hafal 16, a dangos dull gwahanol o ffeindio yr un datrysiad. Nawr y tro hyn, dwi am sylwi mai 2 ydy'r rhif sydd gen i fi yn fan hyn cyn y cronfach, a dwi hefyd am sylwi fod y rhif 16 fan hyn yn lluosrif 2, neu mae 16 yn habl 2. Ac felly mi fydd ei rannu bob ochr o'r hafaliad efo 2 er mwyn symleiddio yr hafaliad. Nawr ar yr ochr chwith, os dwi'n rhannu yr ochr chwith efo 2, be fi gen i fi ar ôl ydy jyst cynnwys y cronfach, sef x adio 3. Nawr, y rheswm fy hyn yn gweithio yw bod y 2 fan hyn, rhannu efo 2, yn rhaid 1 iddo fi. Ac os mae 1 sydd gen i fi cyn unrhyw cronfach, wel gywir, dwi ddim angen y cronfachau wedyn, rwydd dydy lluosi hefo 1 ddim yn cael effaith o gwbl ar gynnwys y cronfach. Ar y ochr dde, mi fyddai 16 rhannu efo 2, neu hanner 16 yn 8. Felly nawr, x adio 3 yw 8, pa rhif felly adio 3 sydd yn 8, wel yr rhif yna ydy 5, ac felly eto dwi'n cyrraedd y datrysiad i'r hafaliad, dwi'n ffeindio fod x yn hafal i 5. Rhowch chi gynnig arni nawr. Beth am greu cynnig ar ddatrys rhai o'r hafaliadau dych chi nawr y weld ar y sgrin. Defnyddiwch unrhyw un o'r dulliau dwi wedi ddangos yn y fideo yma er mwyn datrys yr hafaliadau yma, ac yna ar ôl i chi roi cynnig ar y ddatrys yr hafaliadau, dewch chi gymharu'ch atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.